kukhona kuzila longageni lutho kuko noma ungathatha emalanga langakanani. Sikhiya sekuzila kumele ukuhamba embili ukulalela nokulalela uthi uNkulunkulu uthini. Mangizila kumele ngiyothi lahle emathambo uNkulunkulu ngoba ngifuna kuyothola indlela lengidahamba ngayo. Kuzila kumele kwesibili ukulanywa ukuthi Nkosi ngidizela emathambo ngida kuwe ngekuphenduka ngoba phela litawuthi live isandla saNkulunkulu asikafinyetwa ukuthi singasenzisi nendlebe yakhe kayisinzima kube ive bese ikhuluma ukuthi kepha toto kele tisithelo kuso kaNkulunkulu. Bese phinde lo umbhalo uthi ngathi mangithi bona ngibasithe laba bantwana bami kwabese utholakala ukuthi abangaphenduki. Kuthi uNkulunkulu ngathi mase ngifuna ngithi ngifuna manje ukubasitha ngabese discover ukuthi kukhona kungalungi phakathi kwabo ngabese amsakhona ukubasitha.